I'm Black and I'm Proud, enregistre James Brown sur la scène du stade de Kinshasa. Les mots de la star afro-américaine, quand il les prononce en 1974 en Afrique, sont un cri de fierté pour une diaspora en quête d'unité. Il y a tout juste 50 ans, en marge du combat de boxe légendaire entre les poids lourds Mohamed Ali et George Foreman, attendu à Kinshasa et en Mondovision le 30 octobre, un festival inédit se prépare. Zaïre 74. Ce marathon de 3 jours réunit quelques-uns des plus grands noms de la musique africaine et afro-américaine. Pensé comme une véritable célébration du retour aux racines, il va résonner bien au-delà des frontières du Zaïre, aujourd'hui République démocratique du Congo. L'idée de Zaïre 74 vient du trompettiste sud-africain Hugh Masekela et du producteur américain Stewart Levine. Ce projet fou épouse les mêmes intentions que le match Ali Foreman, mettre l'Afrique au centre des regards et, grâce à ce spectacle majeur, en donner une autre image. L'affiche du festival est prestigieuse. D'un côté, James Brown, le parrain de la soul, B.B. King, le roi du blues, ou encore la diva latino Celia Cruz et le supergroupe du Fania All Stars. De l'autre, des artistes africains incontournables, les Zaïrois Taboulé Rochereau et Franco, la sud-africaine en exil Myriam Makeba, figure anticoloniale. Une trentaine de formations se succèdent et donnent le meilleur pour ce rendez-vous historique, immortalisé sur un certain nombre d'enregistrements audio et vidéo. Durant quelques jours, hôtes et invités fraternisent autant que possible, malgré les différences culturelles et linguistiques. Pour les Zaïrois, c'est l'occasion de côtoyer des artistes qui font figure de modèle, pour la musique autant que l'attitude ou le look. Pour les Afro-Américains, ce retour en terre africaine suscite autant d'enthousiasme que d'émotion, même s'ils ne sont pas toujours libres de leurs mouvements. La chanteuse californienne Etta James racontera ainsi, dans ses mémoires, comment les hommes de Mobutu escortaient en permanence chaque artiste invité. Zaïre 74 n'est pas qu'une fête musicale autour des retrouvailles entre l'Afrique et sa diaspora. Le festival sert aussi les ambitions politiques du président zaïrois Mobutu Sese Seko, qui a dépensé 10 millions de dollars pour accueillir le combat de boxe, connu sous le nom de Rumble in the Jungle. Dans les rues de Kinshasa, le pouvoir fait sa propagande. Le chef d'État y voit une opportunité de montrer au reste du monde un Zaïre moderne et puissant. Coup de communication pour Mobutu, l'événement symbolise aussi la quête d'une solidarité noire mondiale. De part et d'autre de l'Atlantique, les aspirations se rejoignent. Effacer les traces du colonialisme fait écho aux revendications sur les droits civiques de la communauté afro-américaine, dont Mohamed Ali est un porte-parole. That Africa's greatest civilization, original man's from Africa, all civilization started in Africa. Now I'm thinking like this, I'm talking like this. These people here, so now they want me to fight here. Si le boxeur, encouragé par la population au cri d'Ali Bomaye, multiplie les déclarations pour faire l'apologie du Zaïre, les artistes locaux aussi chantent les louanges de Mobutu durant le festival. Mes frères de sang, soyez les bienvenus à Kinshasa, au Zaïre en Afrique. Après 4 siècles de séparation, tout ce que je peux vous dire, c'est quand vous rentrerez dans le pays des Blancs, dites à nos frères qu'il y a un homme qui lutte pour la dignité de tous les Noirs, et cet homme, c'est notre cher leader, Mobutu Kuku Bandou Wazabanga. Lance au micro la chanteuse zaïroise Abeti Masikini. Même James Brown, en plein milieu de son tube It's a Man's World, ne peut s'empêcher de citer le nom du chef d'État, pourtant considéré comme un dictateur. Une fois les concerts finis et le combat terminé, sur la victoire de Mohamed Ali, les projecteurs braqués sur le Zaïre s'éteignent. Mais cette aventure unique laisse une empreinte dans la mémoire collective, entretenue par le film documentaire When We Were Kings, récompensé par un Oscar en 1997. Du hip-hop au reggae, en passant par le jazz ou l'afropop, de nombreuses chansons y font référence, en reprenant les expressions Rumble in the Jungle et Ali Bomaye. Il y a un demi-siècle à Kinshasa, pour la première fois, Africains et afro-descendants américains ont partagé un moment de communion et de fierté.